السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي الكرام، أعزائي الكريمات، في فيديو جديد على قناتكم تربوية مع الأستاذ محمد البخاري. هذا الفيديو إن شاء الله غادي يخص لاباج 13 ديال كتاب المتعلم والمتعلمة ميز أبرونتيساج أون فرونسي سانكيام أني دو لونسينيمون بريمار. وسمحوا لي بزاف حيت تعطلت بالفيديوهات ديال هذا الكتاب المدرسي، ولكن إن شاء الله غادي نحاول نأكسيليري، غنحاول نزرب باش إن شاء الله نوصل للصفحات اللي وصلت لهم نتوما كتلاميذ. مزيان، اذا اليوم لاباج 13 هي تتمه ديال الصفحه 12 اللي هي لاكتيفيتي دو ليكتور. لاكتيفيتي دو ليكتور كنا قرينا واحد لو تيكست على سيليبريتي ماروكان دو موند. غادي تلقاو هاد لاباج، كاين اللين ديالها في الديسكريبسيون. غادي تشوفوا الشرح ديال لو تيكست بصفه عامه، شرح اون اراب اي اون فرونسي. هاد الوحده كما قلنا لي ماروكان دو موند، يعني مغاربه العالم. غادي نحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون بروبوزي دون لا باج 13 في لا روبريك بوندون لا ليكتور او افون او بيان ابري لا ليكتور. سي بيان. دونك بوندون لا ليكتور جو لي اي جو كومبران. لا بروميير كيسيون، دو كي بارل تان دون لو بروميير باراغراف. لايش كنهضروا في لو بروميير باراغراف، دونك نقراو لو بروميير باراغراف. تابعوا معايا البرومي باراغراف، هي هذه نجات فالود بالقاسم. سي بيان. دونك نجات فالود بالقاسم اي ني لو 4 اكتوبر 1977 à بنشيكر au Maroc. Son père Ahmed a immigré en France au début des années 80. En 1982, elle le rejoint avec sa mère et sa sœur aînée Fatiha. Elle fait des études de droit puis de sciences politiques. Elle est la première femme à occuper le poste de ministère ou bien de ministre de l'éducation nationale, de l'enseignement supérieur et de la recherche en France. Donc, elle est le premier paragraphe. كان هضروا على نجاة فالود بلقاسم. ممكن نجاوب كيسيون، نجاوب على لي كيسيون هنايا في هاد الورقة. بوندون لا ليكتور، بوندون لا ليكتور، وهنايا لا روبريك جو لي اي جو كومبرون، جو لي اي جو كومبرون. بروميير كيسيون، السؤال الأول، بروميير كيسيون دو كي بارل. دونك اون بارل، اون بارل dans le premier paragraphe. Le premier paragraphe est là de Najat Valot Belkacem. D'accord, Najat Valot Belkacem. Passons maintenant à la deuxième question. Deuxième question, quel poste de travail l'a rendu très célèbre? شنو هو المنصب اللي رجعها مشهوره بزاف؟ المنصب اللي رجعها مشهوره بزاف هي ملي خدات لو بوست ديال المينيستر دو ليديكاسيون ناسيونال اون فرانس. دونك نكتب لو بوست، لو بوست دو ترافاي كي لا روندو، كي لا روندو تري سيلبر، مشهورة بزاف ولات مشهورة بزاف، اي سولوي دو مينيستر. منين ولات مينيستر؟ وزيرة، مينيستر دو ليديكاسيون، دو ليديكاسيون ناسيونال، دو ليديكاسيون ناسيونال اون فرانس. فرنسا ولات وزيرة ديال التربية الوطنية في فرنسا. كيسيون 3، quelle personnalité vit aux Pays-Bas? شنو هي الشخصيه اللي كتعيش في هولندا؟ كتعيش في هولندا. نرجعوا للتكست. الشخصيه اللي كتعيش في هولندا هي حكيم زياش. وحكيم زياش، دونك حكيم زياش ايتان فوتبولور انترناسيونال ماروكان. ها هو كيقول لك كيعيش في لي بيبا. صافي، في لي بيبا في هولندا. مزيان. كيسيون 3، سي حكيم زياش، سي حكيم زياش qui vit aux Pays-Bas. Aradi Monkhafida. Aradi Monkhafida, Huma, Hia l'Hollanda. Question 4. Quelle récompense ce sportif a-t-il reçu? Donc, ce sportif a reçu le solier d'or en 2018. Donc, Khda,
Le soleil d'or. هذاك الجائزة ها هو سولي دور 2018 انتبهوا معايا ملي كان في اجاكس دابا ما بقاش في اجاكس دونك سو سبورتيف هذا الرياضي خدا شنو خدا ا روسو سولي دور en 2018 question 5 Question 5. Qui travaille dans le domaine scientifique? Je connais qui travaille dans le domaine de l'ilm. Le domaine de l'ilm qui travaille Kamel Oudriri. Ça fait passionné d'histoire et de sciences. Donc c'est Kamel. Je vous. C'est Kamel Oudriri. C'est Kamel Oudriri qui travaille en sciences. Le kirdum fil majal l'ulu. Question 6. Quel poste occupe-t-il à la NASA? Chemin mansib khda fil la NASA had Kamel Oudrir. Donc le poste l'ikhda, wahada, donc il devient le premier Marocain à intégrer la NASA et il occupe le poste d'ingénieur en télécommunication. Ça fait khda le poste d'yel d'ingénieur d'yel télécommunication. Mazien. Donc nhaoulou njawbou ala la question. Et donc il occupe. Il occupe à la NASA le poste d'ingénieur de ou bien oui en ou bien de en télécommunication dans la NASA. Ça fait? Question 7 maintenant. Question 7. À quel domaine artistique appartient Debbouze et Gad El-Malah? Chemin domaine. Chemin majal, le roi Fanny, Kedrlo, Jamel Debbouze ou Gad El-Malah? Le majal, il faut qu'elle, ça fait. Donc, on a le domaine artistique, ils font de l'humeur et de la comédie. Donc, Kedrlo, le Foukaha ou le Roudak, ça fait. Donc, je vous mets rien. Donc, Debbouze et Gad El-Malah. Malah appartient au domaine. Le domaine artistique. Ils font quoi? Donc, ils font la comédie ou l'humeur. Donc, ils font de l'humeur. Et de comédie. Ça fait? C'est bien. Question 8 maintenant. Question 8, ça va être bien. Maintenant, connais-tu d'autres informations sur ces personnalités? Échange avec tes camarades. واش كتعرف معلومات اخرى على هاد الشخصيات مثلا دونك ممكن نزيدو معلومات اخرى مثلا نزيدكم معلومات اخرى بانه مثلا لو جوور حكيم زيش دوفيان دوفيان Un joueur du blues Chelsea. C'est vrai. Monsieur de bonne frappe de Chelsea. Ma pas ma frappe de Ajax Hollande ou l'F London ou l'F Angleterre. Ma frappe de Chelsea. Vas-y. D'abord, un deux autres, je lis et j'écris. La première question, qui sont les personnalités citées dans ce texte? C'est normal. Chersiette, les kinés de le texte. Donc, il y a Najat Belkacem. كاين اخر كاين حكيم زيش كاين كمال ودغيري كاين جمال دبوس اي قد الملح Deuxième question, qu'est-ce que ces personnalités ont en commun?
شنو عندهم مشترك هاد لي بيرسوناليتي؟ عندهم مشترك لا ناسيوناليتي ماروكين. دونك زون توت عندهم كاملين لا ناسيوناليتي، لا ناسيوناليتي ماروكين ياك. وممكن يكون عندهم دي ناسيوناليتي وحدين اخرين، مثلا بحال حكيم زياش عنده ناسيوناليتي دي بيبا ديال هولندا. دونك كال بيي دو موند في حكيم زياش اي نجات فالود بالقاسم؟ دونك حكيم في كيعيش، كيعيش في لي بيبا ياك، او نجات في لا فرانس، صافي كتعيش في فرنسا. صافي هنايا لا كيسيون 4، كيس سون لي باسون دو كمال ودغيري؟ شنو هما الحوايج اللي كيتيروه؟ دونك هنايا كيقولوا لي راه باسيوني، باسيوني ديستوار، باسيوني ديستوار ديال التاريخ اي دو سيونس، اي دو سيونس. Ça c'est bien. Passons maintenant à d'autres questions. Donc, enrichis mon lexique. Naya, c'est célébrité, on a des personnes célèbres très connues. Émigré, on a quitté son pays pour aller s'installer dans un autre pays. Ministre, c'est un homme ou bien femme d'État placé à la tête d'un ministre. La NASA, il y a agence responsable de la majeure partie du programme spatial civil des États-Unis. Télécommunication, c'est transmission d'informations à distance utilisant des technologies électroniques et informatiques. Prestigieux, qui est grand ou remarquable. Technologie spatiale, c'est désigne l'ensemble des actions d'envoi dans l'espace de véhicules spatiaux. C'est bien. Un deux jours après la lecture maintenant. Après la lecture, ce texte parle de personnes marocaines qui ont quitté le Maroc. Pensez-vous que ces personnalités ou bien ces personnes doivent rentrer définitivement? واش كتعتقد بانه هاد لي بيرسوناليتي هاد الشخصيات ممكن يجيو ويستقروا ديفينيتيفمون في المغرب؟ وي ممكن يستقروا. علاش؟ حيت هما مغاربه وفي التالي ديالهم كيجيو للمغرب. هنا جو مي فال بروميير كيسيون، سور كوا سو تيكست نوز انفورمتي؟ علاش كيخبرنا هاد لو تيكست هذا؟ دونك هاد لو تيكست، دونك سو تيكست نوز انفورم سور دي سيليبريتي، المشهورين سيليبري، دي سيليبريتي ماروكان دو موند، ماروكان دو موند. كيسون دو، دو دي بيرسوناليتي دو تيكست اون ايتي ساكري بروميي ماروكان، دو كي ساجيتيل؟ جوج ديال الشخصيات في هاد لو تيكست، في هاد النص هذايا، تعتبروا اول مغربي او لا اول مغربيه، شكون هما هاد؟ دونك هنا عندنا كمال ودغيري، يعني هو اول مغربي دخل لا نازا ياك، وكذلك نجات بلقاسم اللي هي اول وحده خدات المينيستر ديال ليديكاسيون ناسيونال. دونك il s'agit de نجات Valod Belkacem et Kamel Oudghiri. Question 3. Grâce à quoi Najat Valod Belkacem est-elle devenue ministre? Elle a Valod Belkacem ou la Najat Valod Belkacem, elle a ministre. Je ne l'ai pas tous les ministres. Donc Najat Belkacem est devenu ministre grâce à quoi? Grâce à ses études, ses études en droit et en sciences. CSA politique. Okay. Question 4. De quel domaine a brillé Gad el-Malah? Chemin Majal Tchar Gad el-Malah. Gad el-Malah Tchar. L'humour et de la comédie. D'accord. Donc Gad el-Malah. Donc Gad el-Malah. Gad el-Malah. A brillé. A brillé.
dans le domaine de l'humour. Dans l'humour et de la comédie. Et de la comédie. صافي وهذا غادي نكون كملت لا فيديو ديال اليوم اللي كان خاص بالصفحه 13 من كتاب المتعلم والمتعلمه ميز ابرونتيساج اون فرونسي 5 اني دو لونسينيومون بريمير. كنتمنى انكم تزيدوا تدعموا قناه تربويه مع الاستاذ محمد البخاري بالاشتراك والضغط على زر الجرس باش يوصلكم جميع الفيديوهات اللي كنقدم. كان معكم الاستاذ محمد البخاري والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.